roha ni Tuhanta i, gabe keluarga na marlas ni roha ma tulang on dohot nantulang naposo on tu angka ari na mangihut. Angka raja nami, raja ni hula-hula, ro hami nuaeng dison, dijou hamu, ditangihon hamu hami. Siala ni i di angka las ni roha nami, tung so ro do hamu hubereng hami saluhutna raja ni hula-hula nami. Hami pe tong tangiangkon hamu ma, lam tu sorena hami tu raja ni hula-hula nami. Ala ni i ro hami mangkalashon mangadopi pesta pamasu-masuon ni tulang nami dohot nantulang nami. Di las ni marsisusutan nian hita angka raja nami. Alai manang songon dia pe marsisusutan nami, tung uli jala las ma roha ni raja ni angka hula-hula i. Songon i ma raja ni hula-hula nami. Jadi di hita boru, jumolo ma na sian keluarga ni pomparan ni tulang ate, baru mangihut ma hami annon. Amang na malam i, di las ni roha nami pargellengon ni raja ni hula-hula nami di bagasan tingki on. Asa naeng manortor hami maniuk-niuk hula-hula nami. Baen damang ma laos padomu ma gondang mula-mula dohot tu liat-liat dohot angka embas-embas i. Baen damang ma. Boa-boa sian hami parhoras taringot tu parhundulon. Na so sian anggota, huparsiaphon hami do di Barelang Sada. Parhundulan ni amanami pangula ni huria, di jabu ni amanami do Simanjuntak. Parari Kamis, di jabu ni Sintua Lumban Gaol. Punguan ni na Selasa, di jabu ni Amalia Sianturi. Punguan Ama, di jabu ni Ama ni Bes Sihombing. I ma boa-boa sian hami, ketua parhobas. Na so sian anggota, sambung ma hamu di Barelang Sada. Baen hami do disi mangkata. Tu undangan angka buku, di jabu ni Ompu Lepris Tamba. Undangan ni hasuhuton on. Angka guru, beserta rombongan. huboan hami sian huta Barogas. ma di hamuna raja ni hulahulanami. Tarlumobi ma di laenami dohot tulangnami, naposo dohot natulangnami. Dipasupasu Tuhan ma antong hita saluhutna. Di na ro hami angka pargellengonmuna, pamoruonmuna, maniupniup hamuna. Holan sampulu jarijari, pasampulu sada simanjujung do. Manang songon dia pe i nangkin na pinatupanami di angka pargellengonmuna, las ma rohamu manjalo angka raja ni hulahula. Asa songon hata ni na matua, sabagot do i antong na marhalto na tubu tu robean. Horas ma hami saluhutna hamuna hulahulanami na manjalo. Suang songon i ma hami pargellengonmuna na mangalean. Songon i ma tu raja ni amangboru. Martua ma hami hulahulamuna margellenghon hamuna. Nihutur dangkadangka angka dao ebeng-ebeng. Ro do hamu marbungabunga tangannami, dibaen hamu do parbue ni rohamuna dohot hepeng. Alani angka raja ni amangboru, ibotonami saluhutna dohot angka namborunami. Dipasorhathon Tuhanta ma tu hamu angka silas ni roha tu joloan ni ari on. Singkat na dipatupamuna tu hami angka hulahulamuna. Pos do rohanami sisada tangiang hita. Molo adong angka ulaon songon on di angka hita angka na marhulahula marboru, dipatongon Tuhanta angka ulaon dos ni roha, dilean angka na ringkot i di hita. Di alani raja ni amangborunami, na dipatupa hamu angka na denggan i tu hami. Naeng sangkapnami nian, naeng ro ma hami mangadopi hamu, manabenabei hamu raja ni amangborunami. Gabe ma jala horas di hamuna raja ni hulahulanami. Toho ma hamu tutu angka raja ni hulahula na burju margellenghon hami. Alai di bagasan partingkian on, marhite na naeng ro hamu manabenabei hami, naung sahat ma sabusabumuna i. Di angka ulaon na mangihut ma, di angka ulaon las ni roha muse, antong rade do hami tong sabusabuonmuna pargellengon. Molo pe taujungi nuaeng ulaonta on alani na i partingkian, nga las do rohanami raja ni hulahula. Mauliate ma di hamu amangborunami saluhutna, antong tangiangnami ma manabenabei hamu jolo mandongani hamuna. Jalo hamu ma sitiotio i. Alana gondang ma sai jalo hami nangkaning. Na malo nami, ala nunga simpul hami marsiparuparupan, marsisusipan dohot hulahulanami. Asa sahat ma na uli, sahat angka na denggan. Baen ma amang sitiotio, laos padomu ma nang tu hasahatan. Di hita angka boru, unang dao-dao tu hita, asa sigor-sigor hita. Jadi hurasa di hita na martinodo, tajono ma hulahulanta raja i. Jadi asa mardos ni roha hita mangatur barisan, parjolo ma ra angginta baru parumaenta on, asa diatur hamuna mula sian an, asa boi tajou hulahulanta. Atur ma. Sian an ma, sian an ma ro hulahulanta. Songon, ndang, jolo marsiap jo hita. Asa tagora hulahulanta. Atur hamu. Rajanami, raja na pitu pulu. Dohot angka tulangnami, odoran ni hulahulanami. Lean jo mik i tu tulang on. Oke. Atur jo, atur. Nunga simpul be hami marulaon raja ni tulang. Asa hupasahat hami joujounami tu hamuna, hulahulanami, santabi tulangna, hulahulanami na pitu pulu, tulangnami na hampung dohot tulang mangihutnami. Berutu, tulangnami Raja Gukguk, bona tulangnami. Ompu Raja Gukguk. Lingga. Laos ihut ma annon hamu rampak dohot hulahulanami marga na pitu pulu. Manggaoi gokhon dohot joujou ni raja ni pamoruonnami Purba. Di hita na mardongan tubu na pitu pulu na ro sian Siborongborong. Suang songon i dongan tubunami naung di Sidingkalang on. Tuson ma hita dongan tubunami na sian Balige, na sian Lumban Tora, STM Dos Roa na sian Jalan Tarutung, Siborongborong, STM Komplek SMA 2. Dongan tubu Sanak Malela, Simangunsong, Marpaung, Pardede na sian Siborongborong. Dohot borunami asa rade manomu hulahulanta. Suang songon i nang rombongan sian Lunggu Huria GPKB Kota. Boru nami. Songon i nang boru, bere, bere nami. Asa ditogu-togu annon. Tarlumobi ma di gokhon hami muse tulang nami Siahaan dohot rorobot nami Togatorop. Tulang nami Siagian dohot tulang nami na ro sian Lumban Galung. Hulahula na marhahamaranggi, Silaban, Simarmata, Simanungkalit, Sianturi. Hulahula pangarapan mual na tio di hami, i ma hulahula nami Siburian Lumban Sialaman. Ro ma hamu angka raja nami, inang soripada. Asa rap udur ma hamu dohot hulahula nami marga Napitupulu. Boru nami ma jo, dison jo, asa isok sian boru nami. Sude ma ropoan na sian Siborongborong dohot na sian Sidikalang on. Ro ma hita tuson. Oke. Na merasa hita uduran ni parboru sian Siborongborong. Ro ma hita tuson. Sude ma hita uduran ni parboru na sian Siborongborong dohot na adong di huta on na sian Sidikalang on. Songon i ma di hita marga Rajagukguk, asa sali masuk ma hita. Tarlumobi ma di tulang nami Simaremare. Asa rinta ma hita amang inang. Mauliate. Sian on ma parmasukta raja nami annon. Laos ihut ma sahali nai dohonon nami tulang na hampun. Asa jolo mangarade jo hami ate. Di hita uduran ni parboru na sian Siborongborong dohot uduran ni parboru na sian huta on dohot na hampun tulang nami Berutu Rajagukguk Lingga. Nga be raja nami. Gabe ma amangboru, dung marade hami. Amang na malo nami, asa itomu-tomu hami hulahula nami Napitupulu dohot sude uduran ni hulahula nami. Baen damang ma gondang parmolomonya. Ro ma pengantin dison dohot angginami, dison ma, i tonga-tonga on ma hamu. Songon i ma rajanami. Mauliate ma di Tuhanta ala marhahipason dohot. Oh. Dison di tonga-tonga. On ma rajanami, di las ni rohanami, dioloi Tuhanta pangidoanta. Hipas hamu ro sian hutamuna, hipas hami dapotmuna dison. Malambok pusuk ma di hamu rajanami, dohot sude angka tulangnami, dohot hulahulanami. Partingkian on rajanami, hupasahat hami ma tu hamu. Gabe ma angkup ni na horas. Di hamu raja ni amangborunami marga Purba saluhutna. Dung tangkas di parnangkok ni mataniari on sahat hami tu pogu ni alamanmuna. Olo tulang, rajanami. Alaman na bidang, parmeaman anak pangintaran boru, tangkas ma di jolo ni bagas na marampang na marjual. Olo tulang. Raja ni amangboru. Olo tulang. Andorang so huhatahon hami, mangido tingki ma jo hami. Asa hupasahat hami jo hasahatan ni angka boras pir ate, amangboru. Mauliate tulang. Jadi hupasahat hami ma on boras pir tu boru Napitupulu na hudapot hami di huta on. Boru Napitupulu, paribannami na dapotnami di huta on. Songon on ma i tulang, tong do boru ma, ahu manjalo i, namboru ma manjalo. Jalo namboru. On ma namborumuna i, anggi ni ito, ibotomuna i. Sahat ma muse on boras pir tu boru Simangunsong na hudapot hami di huta on. Boru Simangunsong. Boru Marpaung dohot boru Pardede. Sahat ma tulang. Gabe ma jala horas. Ndang adong. Pasahat tu namborunta i. Pasahat, jalo muse. Las ni roha ni hulahulanta. Nga. Pasahat ma muse tu paidua ni suhut. Paidua ni suhut. Lak jalo ma jo muse i, Ompu Pania. Mauliate di Tuhan, mardapot-dapot na uli. Uduti ma muse tu boru ni paidua ni suhut. Daong ah. Boru ni paidua ni suhut. Jalo. Boru ni paidua ni suhut do, boru. Istilahna boru ni parsimalungun do, boru ni par, oh, nian, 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 nian. Lanjut. Udut, pasahat ma muse tu natuatua ni huta. Natuatua, amang natuatua nami. Na hudapot hami do di huta on. Jalo hamuna. Dohot pamarenta setempat. Parbue pir. Parbue pir. Dohot pamarenta. Jalohon ma disi. Pasahat ma muse tu parhalado ni huria. Parhalado ni huria HKBP Jumatogu. Di dia hamu amang inang? Jalo ma jo tuli mewakili. Pasahat ma annon. Boha amangboru? Adong dope sada nai. Deba nai tulang, raja huta na manggomgomi di huta nami di Batu Kopat on. On ma parbue pir tu raja huta pargomgomi di huta on. Marga Rajagukguk. Rajagukguk. Ai dia ho tulang, Rajagukguk. Tulang nami. On nga ro. Mallojos jo ho tulang. Mari ke situ. I na marage di hita. Marga Purba pe. Amangboru, so pasahat hami panusukina. Nga singkop be. Pasahat ma tu boru nasida. Di boru nami pintor dijalo on panggohi ni asa suksuk angka parsaulian. Jadi songon i ma di hamu raja ni amangboru nami marga Purba. Raja ni amangboru, tangkas do di na ro hami mandapothon hamu tu pogu ni alamanmuna. Adong do ihutihut angka nantulangmuna songon parhitean dalan ni tangiang marhite boras pir. Amangboru na burju, dohonon nami ma songon pandohan ni natuatua, asa pir ma inna harato pining, momo harato tobu. Horas ma tondi madingin di hamu saluhutna, pir ma tondi matogu. Emma tutu. Raja ni amangboru, asa sahali mangalusi hamu, hupasahat hami jo partingkian tu tulang nami dohot hulahula nami Siahaan. Sahat partingkian on tu hamu raja nami, raja bolon. Jadi mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami. Nang hita saluhutna hulahula ni anakhonta on na 70, asa songon hita na laho mangkatahon hatanta, hata parbue pir. Gabe ma jala horas sian hami saluhutna hulahulamuna. Di bere nami nang di amangboru nami, dison ro do hami tulangmuna Siahaan dohot saluhutna uduran ni hulahula ni anakhon nami na 70. Tung songon i pe nangkin ihutihut ni inanta, parbue pir na huboan hami, asa dohonon nami songon hata situatua: Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna, lujuluju ma na. Emma tutu. Pasahat hami ma tu hamu raja ni amangboru nami. Jadi songon i ma di hamu amangboru, nga singkop sian hami, sahat ma partingkian tu hamu. Songon raja nami, dison do hulahula nami, liga-liga ni tuturmuna marga Nahampun dohot marga Rajagukguk, pasahat raja i ma jo tu nasida taringot parbue pir na dipatupa nasida. Tarsongon on amangboru, hamu do pandarhon i. Oke. Mauliate ma di tulang nami, suang songon i ma tulang nami Nahampun dohot bona tulang nami Rajagukguk, partingkian on pasahat hamu taringot parbue pir na diboanmuna, angka raja nami. Kita Nahampun, ise kita mengatakan karena luahta. Dos. Oh, aku mandokkon. Oke, lias ate. Jadi, mauliate ma tadokkon tamba Tuhan. Ala ibereken banta kesempatan laho marpulung. Di bagas tingki on i ma nanggo mardos roha ibebere nami Siberian, jala nanggo manjalo pasupasu di gareja nai marhitehite naposona. Jadi di hamu lae dohot hamu ito nami, mauliate godang ma didokkon hami tu hamu, marningot dope hamu di hami, i ma hulahulamu. Sialani sai tong ma dilehon Tuhan di hamu hahipason, pasupasu, asa tamba nang adong di tongatonga bagasmuna. Suang songon i hamu bere nami Siberian. Molo marbahasa Pakpak aku, itohon ho bere. Nan kusoi mo silih manang turang angka di artina. Jadi bage hami puhunmu. Ro ngo hami i ma laho manganapi undangan ben pesta pernikahan en. Selamat dan sukses berbahagia. Jala lot ngo imbah hami i ma manuk tuk. Ndang tuk mo tuhu panarian ukurmu di bagasan ho mamungka parrumahtanggaanmu sirimbaru. Jala bagi ma mo imbah hami boras pihir, pihir mo tondimu mijuma mirumah. Jala emma tutu. Deba nai bue ngo lukut-lukut imbah hami puhunmu belagan bentar. Asa bentar mo tuhu panarihanmu di bagasan ho manakan rumah tanggamu simbaru. Jala imbah hami mo kembal mangalukutkon karina hasil pencarianmu, lukuti ma karina, asa boi tulusi ho hami karina hula-hulam marga na pudi i pe hami tadi. Jadi, i ma kosakata boi dohonon hami, bage kata situatua ma dohonon nami. Tumpak Simorpara ninna, ruah-ruah dan parida. Sai manumpak ma Tuhan Debata, i parjuahi hita karina. Oa. Lias ate ma. Sada kata ma hita ti, puhun nami, puhun ngo. Oke. Oke. Sada kata ma hami. Hupasahat hami tu hula-hula nami Rajagukguk. Au pe ndang huantusi sude. Molo sian hami Rajagukguk, sada hata ma hami. Sada hata ma hami. Jadi, nga sada hata be, raja nami, taringot tu parbebur na dipatupamuna. Pir haraton pining, momo haraton tobu. Ba, pir ma tondi madingin nami di hami, ba, horas ma tondi matogu. Alani raja nami, nunga tamulai partondongonta. Manat do hami di angka partuturan. Alani atur hamu ma barisanmuna angka raja nami, asa parjolo hami ro manomba-nomba hamuna di hamu hula-hula nami saluhutna na 70 sian toru sahat tu ginjang. Mauliate. Gabe jala horas. Amang na malo nami, asa ro hami manomba-nomba hula-hula nami. Baen hamu ma gondang na uli jala na hombar tusi. Halo. Di hita annon sasarikat. Ama, sude annon sidaindalan, sasarikat. Di hita ama, sude sidaindalan. Jadi, angka boru ni hasuhuton, i ma na hugoarahon nangkaningan, di dia ma tempatmu sidaindalan, asa taingot annon. Napitupulu dohot hulahulanami, tulangnami dohot bona ni tulangnami. Rajanami, tung songon i pe na boi tarpatupa hami, alason angka rajangku ma i. Sai adong ma partingkian na lehet tu joloan ni ari on, na umbalga sian i boi patupaonnami. Di ala ni i ma angka rajanami, metmet bulung ni botik, metmetan do bulung ni badia, baonon hamu ma naritanan saotik, sibaenon do na sadia. Tangiangmuna i ma dijangkon hami angka rajanami, sidok boti ma hami. Mauliate ma di hamu raja ni amangborunami marga Purba. Las situtu do ianggo rohanami, mariaria nian tondinami. Di na ro hamu mangihuthon hami raja ni amangboru, di hutur dangkadangka pardabuan do ebeng-ebeng. Ro hamu mangihuthon hami dohot marbungabunga tangannami marhite ebeng. Raja ni amangboru, di tingki on antong martangiang ma hami tu Amanta na martua Debata, sahat ma di hamu songon pandohan ni natuatua. Asa binanga ni Siomping mandompakkon Tarabunga, tu sanggar ma inna amporik, tu lubang ma satua. Sinur ma pinahan gabe na niula, holas ma hamu mardalandalan, mangomo ma partigatiga. Antong amangboru, di sude balga ni holong ni rohamuna, dohononnami ma songon pandohan ni natuatua. Asa marende ma inna parhalado, huhut papungu belean. Horas ma hami saluhutna hulahulamuna na manjalo. Asi ma roha ni Tuhan, marlipat ganda ma di hamuna singkap di na mangalean. Emma tutu, rajanami. Raja ni amangboru, di balga ni holong ni rohanami di tingki on, ro do hami di na laho manabenabei huhut marmeme. Alai molo mardomu tu tingki, raja ni amangboru, molo tung pe marmeme hami tu ianakhon helanami dohot borunami, las ma rohamuna. Songon i ma pangidoannami. Mauliate raja ni tulang. Jadi songon i ma di hita saluhutna na marroha tubu dohot saluhutna hulahulanami dohot haha parhundulnami. Dapot ma di ombasna, jumpang ma di tingkina, di tingki on di na laho marmeme na uli, marmeme na denggan hita tu ianakhonta. Songon i ma pangidoanta. Dos ma rohanta asa tajalo gondangta. Amang Batara Guru Partarias na malo. Tingki on di nang ro ma hami di na laho marmeme na uli, marmeme na denggan tu hela dohot borunami. Baen damang ma musik, molo boi arang-arang dairi ma baen. Jadi songon i ma di hamu keluarga besar raja ni boru nami marga Purba. Tarlumobi ma di hamu hela dohot boru nami. Molo tung pe songon i na boi hupasahat hami songon dalan nami di na laho marmeme, marmeme na uli na denggan di hamu na dua nami.